Le soleil filtre ses rayons à travers les verrières de la gare de Lyon. Paris, ville de lumière en cette veille de printemps. Paris que j'enlace quelques minutes encore avant de lui faire mes adieux. Paris où un bout de mon cœur est venu y mourir. Paris que je ne veux pas quitter. Paris que je chéris. La gare fourmille de gens. Les uns, le regard inquiet rivé au panneau d'affichage où le temps déroule son menu, trépignent d'impatience, regardent autour d'eux comme cherchant un point de repère dans d'autres yeux, aussi inquiets que les leurs, tandis que d'autres attendent sereinement, assis sur les bancs de bois vernis, que du haut-parleur une voix off annonce l'arrivée de leur train. Des hommes en uniforme et armés, en civil aussi, quelques militaires à l'œil aiguisé, main à la ceinture, dévisagent tout le monde, tentant de découvrir en chaque individu l'ennemi potentiel à la nation. Quelques heures plus tôt, sur l'Irak, des bombes avaient illuminé son ciel. La guerre a bel et bien commencé. Vous êtes là, mais je ne vous vois pas. Je suis une vague de solitude, au cœur d'une vague humaine. Une peur soudaine m'envahit. C'est un instant qui semble perdre son temps. Un mauvais rêve que le vent retient en ricanant. Un souffle qui se déchaîne dans la mer. J'ai envie de fuir, de remonter les heures. Une table vide au fond du café. J'entre dans l'immense salle, bondée de voyageurs en partance, ou venant juste d'arriver. Quelques visages sortent de la tasse à café, dans laquelle ils étaient plongés quand je frôle leur table. Je suis au milieu d'une marée d'hommes d'affaires, qui d'une main tiennent leur tasse et de l'autre tapent sur leur clavier d'ordinateur portable. De commerciaux de tous âges, qui tournent nerveusement les pages de leur agenda, tordant leur bouche quand ils regardent leur montre. Des couples de personnes âgées sirotent leur chocolat en guettant le train qui les emmènera loin de la capitale, vers leurs enfants et leurs petits-enfants, dont les baisers manquent, cruellement, depuis leur dernière visite. Vous êtes là aussi, mais je ne vous vois pas. Des trains, à l'arrêt, attendent leurs hôtes, et je sais que 3 heures et quelques poussières d'ennui plus tard, je descendrai sur un quai, où un visage éclairé de joie m'accueillera. Je sais chez moi le soleil plus ardent et la pollution absente, les oiseaux chantant sans s'égosiller, et la brise du vent jouant dans mes cheveux. Mais je sais aussi que Paris me manquera, que les sirènes des ambulances et des voitures de police me manqueront. Comment oublier la magie des instants traversés, la poésie dans nos yeux, l'amour entre nos doigts croisés, le bonheur dans nos baisers? J'inonde de larmes mon dernier café. La salle ne désemplit pas. Les tables laissées vides sont aussitôt investies par d'autres, et les serveurs italiens virevoltent au milieu des tables. Un coup d'œil à l'horloge m'invite à ranger dans mon sac tous mes états d'âme et à régler mes consommations. Vous êtes là, et je vous vois. Votre regard croise le mien, vous me souriez, et je sais que vos yeux m'accompagnent sur le quai, jusqu'à ce que je monte dans le wagon.